Et je vous parlais du Gabon, effectivement, où je suis né, à part la petite enfance au Canada, j'y ai grandi ensuite jusqu'à l'obtention du bac. Je ne fais pas partie de ces gens qui sont nostalgiques, car de la même manière que Célestin Dermangoya euh, ne fait pas de cadeau à sa communauté, dont on sait qu'il a un amour pour ce Congo, mais l'amour ne signifie pas la béatitude, l'amour ne signifie pas la naïveté, l'amour ne signifie pas d'être aveugle au paradoxe de la société d'où on vient. Et le jeune homme que j'étais ne pouvait pas être aveugle au paradoxe de la société librevilloise. Et alors c'est drôle car à l'occasion de ces lectures, je, je me suis dit qu'est-ce que je vais lire brièvement. Et j'ai écrit cet ouvrage qui s'appelle Comme dans une chanson d'Anne Sylvestre, qui était une chanteuse qui nous a quittés en 2020, qui était dans le même rayon que Brassens, Jacques Brel, Jean Ferrat, que j'ai connu un peu personnellement. Et donc, c'était un bouquin où j'écrivais un petit peu ma rencontre avec son œuvre et les résonances qu'il y avait entre ma vie, son œuvre, ma vie, son œuvre. Modestement, évidemment. Et je suis retombé sur la page 65, 66, les pages 65, 66, où je parle du Gabon et je me souvenais plus que j'avais eu des propos aussi durs, sachant que j'y retourne le 20 novembre et que je n'y ai pas mis les pieds depuis 2002. Les casseroles que l'on traîne quand on tire dessus résonnent par milliers comme le cri d'un Jésus. Les casseroles que l'on traîne, il faut qu'on les assume, et la vie par ses paliers, il faut qu'elle se consume. Les casseroles ne brûlent pas à haute température, les casseroles ne brûlent pas, c'est du solide, et c'est du dur. Et les casseroles que l'on traîne quand on ne les surveille pas débordent, et l'eau brûlante vous cause une belle blessure. Les casseroles que l'on traîne, il faut tenir le manche. Sinon, c'est l'enfer de Dante, un chaos de fêlure. Surtout ne pas se retourner et ne rien regretter. Ou alors regretter des choses dont on sait qu'elles ne se feront jamais. Je ne sais pas, moi, genre tomber nez à nez sur un mammouth en Sibérie. Non, non, ça n'arrivera jamais. Mais sinon ne rien regretter. Ne pas se laisser enfoncer dans les névroses, les plaintes larmoyantes, les j'aurais dû, ce qui est fait est fait. Gabon de mon enfance, Gabon, pays sourire, destin meurtri, pays en transe, vie de souffrance, Gabon, rêve d'espérance, Gabon, triste tropique, ciel d'équateur aux villas ocre, ses matitis, son vent de palme, ses églises rouges, Gabon, vaste savane, parsemée de forêts cathédrales, écho d'une terre natale. Je n'aime pas les regrets. Je ne regrette pas les années au Gabon. Je n'ai pas plus envie que ça d'y retourner. La chaleur, l'humidité, l'absence relative de saison, les inégalités sociales violentes, mais acceptées par la plupart des gens, pauvres comme riches. Des photos noires et blancs, des sourires aux dents blanches, des tombes à croix de bois, des lointaines images, l'Ogooué, sa couleur brune, sous un soleil brillant, et le goudron brûlant dans la moiteur étouffante. Le racisme qui ne dit pas son nom, le tribalisme rampant, le coût de la vie, les difficultés d'accès à certaines choses. Gabon, pays du père, pays furie. Gabon, pas le néon, morne ville, ses crevasses, ses fonctionnaires sans visage. Gabon n'est pas l'Afrique, c'est un autre pays, air d'Occident, voitures rutilantes. Gabon, pays brouillon, pays cauchemar, inoubliable, transpire par la peau, un songe inépuisable. Je continue de m'intéresser à ce qui se passe là-bas, plus par devoir et allégeance envers ma double nationalité que par réelle conviction. Y vivre à présent, mais que pourrais-je y construire? Que pourrais-je y partager? J'y serais bien seul, bloqué entre mer et forêt. La grisaille d'un océan Atlantique morne, la grisaille du béton des immeubles librevillois. Et puis surtout, je crois que j'y ai trop souffert d'ennui, de frustration, du regard d'autrui. Et ainsi, l'orage viole l'estuaire, le chaos est dans l'air.